Usuario di 24ora.com, nos ta dilanti aki na Rumbastraat 29, pa ta precies dilanti Ministerio Publico. Caminda nos tin un ciudadano cu tin un denuncia y nos tin conjuntamente cu nos señor Matthews. Bon dia. Bon dia. Mi ta aki na Rumbastraat 29 na OM. Anto, locual ta sucediendo ta cu nan no kier laga mi drenta den edificio. Security ta para mi, bisa mi cu el a un email, anto sea completo un email cu mi no mag di drenta. Pero awe toevallig m'a haya un carta cu Openbaar Ministerie ta bisa mi cu e 244 mil dollar cu nan tin den beslag di mi, nan no sa sigur si ta di mi si of no. Dus m'a bin cu bewijs pa por entrega nan un carta cu ta mi placa, anto pa aña caba esaki ta sucediendo. Pero mi nan ta bisa cu e placa a bay DIM, anto despues mi tin un carta di DIM cu ta bisa e placa nunca a yega serca DIM. Despues nan a manda un carta cu ta bisa mi nan ta investigando corte pa con bin e placa somenta na corte. Anto awor cu mi a manda carta y mi ta biniendo cu nan ta bisa mi cu mi no mag di drenta den Openbaar Ministerie mas. Cu mi ami ta e unico persona cu no mag di bin Openbaar Ministerie mas. Cu mi esey ta algo mas straño mes y mi ta haya cu e machtmisbruik cu nan ta hasi constant cu nan cu tur hende. Nos ta wak den caso di Mike de Meza tambe cu di repente nan ta djis di un dia pa otro e ta un verdachte. Ok, anto Aruba ta soporta e sorto di abuso nan aki door nos Ministerio Publico, un lugar cu mester proteha nos, ta hasi e contrario. Anto ta basta cu e sorto di abuso nan aki. Anto mi a manda carta tambe pa Minister Dowers pa wak kico e lo hasi den tur e abuso cu ta tumando lugar cu Openbaar Ministerie. Te awor cu mi no haya ningun contesta di Minister Dowers tampoco ainda. Mi ta kere ta hopi druk pasobra Mike de Meza no por asumi su posicion, pero mi ta spera toch cu Minister Dowers tambe duna mi un respuesta di kico e lo hasi cu nos fiscal corupto y PG corupto cu yama Flanegin. Pasobra esey ta locual ta. Nos ta riba un wega politico cu nos tur sa cu Flanegin a wordo nombra door di Evelyn Wever Croes, anto e ta e puppetje cu ta wordo maneha door di Evelyn Wever Croes. Anto e pueblo tin cu para duro, sea bo ta MEP, paso mi ta hopi aña MEP tambe, cu mi pueblo mester sostene, locual mi ta bisa, investiga y ordena pa Ministerio Publico hasi un investigacion di nos PG pasobra e tin cu bay. Anto m'a bisa esey caba, PG Flanegin mester bay paso nos no ta haya nada cu tin te maken cu husticia aki na Aruba. Awor informatie di e-mail cu supuestamente bo no mag drenta? Mi a haya un e-mail lunas atras, casi un aña atras, cu ta bisa mi cu nan ta bezig cu investigacion, anto ora investigacion ta cla, nan lo yama mi, anto e ora mi lo bin, lo mi mag di drenta, basta di un afspraak. Pero pa mi manda nan e-mail relaciona cu 244 mil dollar. Mi ta mandando Openbaar Ministerie tanto e-mail, ningun hende no ta responde mi. Awor cu mi ta drenta pa bay entrega un carta na Ministerio Publico cu mi tin un derecho pa hasi pa nan por stamp mi carta, anto security ta para mi, bisa mi cu el a haya un e-mail cu mi no mag di drenta Openbaar Ministerie. Pero esa Pa cuanto tempo bo tin e situacion aki? Mi tin e situacion aki pa aña, aña y aña y aña, aña. Dus esaki no por. Anto tur hende ta pensa pasobra mi negoshi ta onderhandeling van claims. Anto contra seguro, paso seguro tambe tin e wega corupto nan cu ta hasi, cu nan no ta paga e claims na manera nan mester paga. Anto nan ta haya e ehempel nan aki door di OM y diferente instancia nan cu tin e poder, cu tin e placa. Dus bo tin un bijvoorbeeld un New India verzekering cu tambe cu ta bisa e no mechi bo no por drenta. Paso nan tambe debe mi placa. Ke mini una cu ta cu nan debe un placa, nan ta bisa go wel no mechi bo no mag di drenta. Anto esaki no por. Awor ta Ministerio Publico. Mi no ta ni papia di New India awor aki verzekering. Mi ta papiando awor aki di un lugar publico cu a wordo poni einan cu mi placa di belasting ta pagando pa nan por ta funcionando den mi favor of den favor di pueblo, anto nan no ta hasi. Oh, e otro pregunta ta di kico nan ta acusando bo? Di kico bo ta wordo investiga segun nan? No, ami no ta wordo investiga. Mi peticion, cu ta e 244 mil dollar cu a wordo in beslag genomen di aña atras, esey a somenta. Dus awor ku mi ta bezig ta kanando mi paso, anto ku DIMP a bisa ku nan no tin e, señora Pieters Gomez a laga sa ku nan no a risibí niun plaka ku Openbare Ministerie ta gañando, ok. Awor aki mi kartanan a kuminsá sali mandando komo bewijs e produksie di señora Pieters Gomez ku ta bisa ku nan ta gañando i nan no a risibí, nan no a manda niun plaka pa DIMP. Dus nan awor ta bisa, Djis no bin kinan mas, nos no ke wak bo mas. Nos no ke wak bo mas, kla. Mi ta bisa, mi ta hasi bisa mi mester bin paga un but di dies, di dies florin. Nan ta bisa no, bo no tin ku pag'é. Bo mester drenta ki den mas. Djis no bin kinan.